we have arrived at Chamizal National Memorial. Yeah, we're in El Paso. Woohoo! So this is a very big park. It's good for people walking around in the city. Alright, we're heading in. They have two trails. One big trail is 1 mile around the park. The other one is shorter, half a mile around the visitor center / cultural center. It opens at 10 a.m. 10 a.m., which is kind of late for a national park. But since it's a cultural center, right? So there's like a museum and stuff. We'll check it out later. It's only 9 so far. There's a time difference between El Paso and the rest of the Texas. So 1 hour difference. We gain 1 hour. Yay! I suppose. Yeah. Here's the grass behind us. Yeah. So this park is actually located in the southern part of the city, El Paso. It's where the downtown is. So in front of us, if you keep walking that way, it will be downtown. I'll show you. That way it should be downtown over there. And then if you cross the bridge, it will take you to Mexico. It's super close, like a 10-minute drive and you're in Mexico. We're thinking about it, but you have to go through custom and paperwork, and it's not a super safe city either. Maybe it's one of the most dangerous cities I read online. So we'll see. Probably next time. Yeah, maybe with more people. With more people, we'll do that. Less stuff. Yep. In our car. Yep. Alright, we're just gonna take a walk around and wait for the visitor center to open. So in front of us is 墨西哥边界几百年前的，1884年的，1884年的。这以前这里是墨西哥过去就是墨西哥领土，对不对 ？The other side. Yeah, if we cross here, it's Mexico. 然后过来这边就是墨西哥，然后就回去美国。OK, Stina, 过来墨西哥吧。100年前的墨西哥，踏入，耶！所以你看前面那些棍子 ，see those sticks？ 那都是以前的 boundary， 美国跟墨西哥的边界。可是墨西哥当时被美国包围住。对，这块领土 island 这个岛是被美国包住了。后来他们就有一个条约，就交换一块土地在美国西边给墨西哥，这边就给美国。America, we're back to America, Mexico. Yeah. 所以一路上就有一些这个介绍牌子。OK， 那我们就继续沿着边界走，走在边缘的 Stina， 锵锵，走在美国的领土边缘。然后真正的边界其实在前面，过那个桥就是真正的边界。离墨西哥超近，超近的，可以闻到墨西哥的味道，闻到tortilla，闻到 salsa， 听到墨西哥音乐。然后其实超安静的，是有一种味道，草味吧。而且旁边就草地，他们在刮草，墨西哥的草。好啦，我们还有半个小时。其实它很大，还很大吗？慢慢绕了。OK。这边还有一个 stadium 啊。它这边常常会有 festival 表演这边。嘿，我们现在超级近墨西哥的。啊 ，border is right next to. 这个就是要过着桥，然后我们后面就是 border 了。对。其实我们可以走到 border， 这个公园其实可以走到墨西哥，可是它危险，我觉得。它那边有一个一样的 park， 是他们那边的管的 park。那个人就这样走过去墨西哥。他应该还是要过海关，那边有一个走的海关啊。它比较不严啊，离开美国比较不严。离开美国不严。对，他们过去墨西哥那边进来美国就可以。Yeah。他们后面。大牌。其实这边还好，这边对面进来比较多人，对。
今天我们走过去好不好？不要。啊，他只是过这桥而已啊。才不要嘞！喂，走到那边了。才不要。拍一张照就回来。不要。OK， 在我前面就是从美国到墨西哥的海关，超多车子慢慢塞过来的，大家都要来美国。然后上那个桥以后，去的人比较少现在。然后这个就是墨西哥的边界了 ，Mexico。过去就是墨西哥了。OK， 我们现在离墨西哥只有一条街的距离 ，super close。然后这边隔着铁网 ，metal fence separating us， and the highway separating us。Alright, we're outside the cultural center and visitor center. There's a big bison and a pretty wall painting. Take you a closer look. Wow. Very pretty painting. About the history from 1500s to present day. And this is the boundary that we saw earlier outside. How they usually mark the boundary. And they signed the treaties here within the two countries. OK， 我们玩完 Chamizal National Memorial 了，对不对？怎么样？说小小的，你之前是讲解了为什么要建这个门对。的历史啦，然后墨西哥和美国边土的一些纠纷，然后怎么样完成，就是协调。然后这个背后就是他们的 symbol， 对不对？漂亮哈。美国的老鹰，墨西哥的，它们也是一种鸟，不太一样的鸟，不知道是什么鸟。是神话的鸟，不是真的鸟。对，对啊，其实还不错。
而且这边它这个可以走到很靠近墨西哥边界，然后它其实在这个公园的另外一半也是在墨西哥里面，他们 Memorial 对 Sister Park 就可以走过去看到。然后刚才问 Ranger 说从 Santa Fe 的桥，他可以到走过去可以到他们那个墨西哥，忘记叫什么城市 ，J 开始的城市，对，所以下次有机会可以过去那边玩玩。他说还蛮安全的，就是 touristy 的，就现在。OK， 那我们现在准备要去White Sands National Monument， 去 New Mexico 新亚历史。Alright, heading over. Thank you for watching our video. JSAdventure is a snippet of our daily lives and travel. 谢谢收看我们的频道 JSAdventure 记录了我们的日常生活跟旅游记事。Please subscribe to our channel if you haven't by clicking the red subscribe button at the bottom. 请按下方红色的订阅按钮来订阅我们的频道哦。See you guys next time. 下集见，拜拜。